And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. USA-p Kalaallit Nunaat pissarsiarijumaaraa USA-p præsidentiata USA-mi Inatsisartunut oqalugiarnermini oqaatigeqqippaa. Trumpip pissusilersuutai amiilaarnartut Siumup siulittaasua oqarpoq. Inuit Ataqatigiillu siulittaasuata oqaatigaa tiguinnarneqarsinnaanatalu pisiassaanngitsugut. Isumaqarpungalu uteqqiasumik taamatut pissusilersornera uagutsinnut ataqqinninnginnermik takutitsinerusoq. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. USA-p Kalaallit Nunaat pissarsiarijumaaraa USA-p præsidentiata USA-mi Inatsisartunut Kongressimut ippassaq unnukkut oqalugiarnermini oqaatigeqqippaa. Donald Trumpip pissusilersuutai amiilaarnartut Siumup siulittaasua Erik Jensen oqarpoq. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Nunarsuarmi inunnik pissaaneqarnerpaatut taaneqartartoq USA-p præsidentia Donald Trump USA-mi inatsisiliortunut, tassa Kongressimut ilaasortanut, præsidentinngoqqinnerminit siullermeertumik ippassaq oqalugiarpoq. Oqalugiaammi USA-p Kalaallit Nunaannik piginnittuulernissaanik kissaat kingumut oqaatigeqqippaa. We need Greenland for national security. Kalaallit Nunaat naalagaaffitta nunallu tamalaat isumannaatsuunissaannut pisariaqartipparput. Susassaqartullu tamaasa suleqatigalugit pissarsiariniarsaraarput. Donald Trumpip Kalaallit Nunaat eqqartulermagu præsidentimut tullersortaasoq Donald Trumpip tunuani inersuarmi quiasuttunut akuuvoq. And I think we're gonna get it. One way or the other, we're gonna get it. Isumaqarpunga pissarsiariumaaripput, arlaatigut pissarsiariumaarparput. Siumut siulittaasuata takusani ima oqaasertalerpai. Taamatut oqarnera tamalitsigisaanik inersuarmi aammalu vicepræsidentikkunnut allaat tamarmik illarlutik pipput kalaallit pitsaasuusumik oqariartorniariartut illaruatiginnillutik aallartinnerat takullugu amiilaarnaqaaq. Qanoq pissusilersuutaat, qanorlu inoqatiminnut isiginnittariaaseqarnerata takutinneqarnera ilungersunartorujussuartut amiilaarnartutullu oqaatigisariaqarparput isikkuli Siumumi takuatsigu. Erik Jensenip partiimi siulittaasuatut Donald Trumpip siorna ukioq naalersoq nunatsinnut qaaqquaa. Donald Trumpilli taamanernit pissusilersuutigisaqattaagai eqqarsaatigalugit nunarsuarmi pissaaneqarnerpaap Kalaallit Nunaannukarnissaa Siumup siulittaasuata maanna tulluartinngilaa. Donald Trump nunatsinnut tikilluaqqunissaa isumaqarpunga massakkut taama pissusilersuutit amiilaarnartigisut pissusissamisuunngitsoq. Taassumali illersornissaq pillugu kunngeqarfiup Danmarkip USA-mut isumaqatigiissutaa kalaallit peqataatillugit eqqartorneqaqqittariaqartoq naqissuserpaa. Nunatsinni naalakkersuisuulerumaartussat USA-mut saaffiginnissuteqarnissaat taassuma pingaartutut isigaa, illuatungerisaanniilli tusarnaarneqarnissaq qularaa. Massakkut taama pissusilersortumik taamatullu inunnut Kalaallit Nunaanni isiginnittariaasilimmik nunamik pissaaneqarnerpaat siuttoqartillugit tatiginnissinnaaneq aammalu upperinnissinnaaneq piunngilaq, taamaattumillu ilitut iliginiagaq taama pissusilik taamatullu amiilaarnartigisumik oqariartuuteqaqattaartoq qulequtiginissaaluunniit tunniuteqarsinnaanissaa naatsorsuutigineqarsinnaanngilaq. Kalaallillu Donald Trumpimut nuannaartorinnittunik ilaqarnerat pissusissamisoorsorinngilaa. Kalaaleqatitta taamaattunut tapersersuillutillu pilersimassappata nunatta killiffia ilungersunartorujussuarmiissaaq. Nuannaartorisassaanngillat inoqatigiinni taama isiginnittariaasillit aamma taamatut pissusilersortut. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaannik piginnittuulernissamut kissaat kingumut oqaatigeqqippaa. Kalaallillu USA-mut atalerpata paarissallugit pisuunngortissallugillu aamma neriorsorpai. Nunarsuarmi inuup pissaaneqarnerpaajusup kalaallinut taamatut oqalunnera Inuit Ataqatigiit siulittaasuata qanoq oqaasissaqarfigineraa aperineqarami ima akivoq. Kalaallit Nunaat kalaallit pigivaat. Qaqugumut taamaattussaavoq, taamaammat Amerikkarmiut aammalu Amerikkarmiut siuttuata akuersaarlugulu paasisariaqarpaa Kalaallit Nunaat siunissaat uagut nammineq aalajangigassarigipput, akulerunniarfissarinngilaa, aamma tiguinnarneqarsinnaanngilagut pisiassaanngilagullu. Isumaqarpungalu uteqqiasumik taamatut pissusilersornera uagutsinnut ataqqinninnginnermik takutitsinerusoq. Aammalu taamatut pissuseqarneq akuersaaruminaatsuusoq nunat ikinngutigiittut imminnut taasut akunnerminni taamatut pineq ajormata. Sammisamiiginnassaagut. Uku Qaqortumiittut niuernermi ilinniarfimmiittut nunarput USA-mut atalissagaluarpat Donald Trumpip pisuunngornissatsinnik unnuaq oqaaseqarnera upperinngilaat. We will make you rich and together. Nunarput USA-mut atalissappat nunatsinni innuttaasut pisuunngornissaanik USA-p præsidentiata Donald Trumpip oqaaseqarnera. Niuernermik ilinniarfimmi allaffimmiunngorniat pisiniarfimmiunngorniallu upperinngilaat. Naa, upperinngilara. Naa. Piitunngortissinnaavaatigut. Tassami piviusorsiortuanngilaq ilaa nunami pisisoqarsinnaasoq. Ullutsinni ingammik. Uanga taama isumaqanngilanga. Ilinniartut Donald Trump sooq upperinnginnerlugu ima tunngavilersuipput. Qineqqusaarnermini aamma malinnaaffigilaarnikuugakku, sorsuttunut arlaannut unitsitsiniarluni kisianni aamma Ukraineminngaanneersoq præsidenti oqaluunnerani aamma oqaasii kusanannginnamik. Qineqqusaarnermininngaanniit oqaasii aamma allaagamik. Trumpi millionæriugami allanik eqqarsaateqarnavianngilaq aningaasanik. Kalaallit Nunaat siuarsarnavianngilaa, nunatta aatsitassaatai kisimi eqqarsaatigisimassavaa. Incredible people of Greenland. USA-mi præsidentip nunarput oqartussaaffigilerusullugu arlaleriarluni oqaaseqaqattaarnera kingulliunngitsoq aamma isummertoqarpoq. Unitsinneqarsinnaanngilaq kisianni aamma imaanngilaq pisiarineqarniannginnatta ammaffigissanngikkipput nunani allani suleqateqarsinnaani nunatut. Paasisariaqarpara uagut kalaallit oqartaqattaareertugut Amerikalernavianngilaq Kalaallit Nunaat. Taanna paasisariaqarpara. Taamaallaat neriuutigiinnarpara Kalaallit Nunaat siunissami nammineq sulivikkumaartoq. Kalaallit namminneq napatissinnaapput. Ilinniartut nunatta siunissaa qanoq takorloorneraat aperineqaramik akisussaaleqinngillat. Sumulluunniit atassanngilagut. Namminiilernissarput upperivara. Kisianni suliassarujussuuvugut namminiilerniarutta. Amerika pigissanngilaatigut, qallunaat pigissanngilaatigut. Naalakkersuisup tatigivakka uanga, aamma oqareerpoq naalakkersuisorput Kalaallit Nunaat akiginiagaanngilaq. Soorunami neriuuteqassuugut ajunngitsumik. Aamma uanga tapersersortorujussuuakka namminiilivikkusuttut. Allarluinnarmut saappugut. Ernisuttoqartillugu nakorsat sinitsitsisinnaasut pilattaasinnaasut juumuullu najuunnissaat piumasaqaataagaluartoq tamatigut piginnaassalinnik sulisoqarneq ajormat amerlasuut Nuummut erniartortariaqartarput. Tamannalu erniartortunut misigissutsikkut sakkortusinnaasarpoq. Kalaallit Nunaanni illoqarfiit erniviusinnaasut tassaapput Ilulissat, Sisimiut, Nuuk, Qaqortoq aamma Tasiilaq. Taamaammat erniartorlutik Nuummukartut qaqutigoortuuneq ajorput. Najugaqarfigisaq qimallugu erniartorneq misigissutsikkut sakkortusinnaasoq KNR-imiit oqaluussatta oqaatigaat. Meerartaalerluni misigissuserpassuit. Soorlu nalunngilarpallanneq. Soorlu Nuumminngoq meerartaaraluaruma Nuummi najugaqarlunga. Ilaqutariinngippassuit ataatsimoortarput. Ornigullutik, najuullutik. Taava avinngarusimasut uagut taamatut atugasseqartitaanata. Aasianniit Nuummut erniartortussap Throne Amadsen Rafaelsenip qanigisani ilaalugit erniartortussaagaluarluni Uiloq Rosbach isumaqatigaa. Ila Eqqaamasaqarfigakku Aasianni ernisuttarallarmata ilaquttakka arlaat ernisortoq napparsimaviliakaasarnikuugatta ilaqutariilluta, taava eqqaamasaqarfiga nuannersuarami uanga aamma nammineq taamanna ernisullunga misigerusussinnaagaluarakku. Sinerissamiit Nuummut erniartortut tikikkaangamik portørinit mittarfimmut aaneqartussaallutik naluneq ajorpaat. Tikereernerminnili susoqarnissaanik iluamik ilisimatinneqarneq ajorlutik arnat taakku marluk oqaluttuarput. Tamannalu aamma toqqissisimajunnaassutarasarpoq. Naartusumut toqqissisimanerunissaq piniarlugu aappaasoq erniartornermi ilaatinneqartarsinnaagaluartoq Trone Amadsen Rafaelsen isumaqarpoq. Uanga isumaqarpunga taamanna nunagisarput qimallugu aallartitaalluta erniartortassagutta suli. Taava immaqa aapparisarluunniit billetsia taperneqalaartarluni. Taavalu ineqatigisinnaasutaasariaqarparput aapparisarput toqqissisimallugu. Taavalu aamma ineqartitaaneq soorlu kisima akkiliunneqassuunga. Uera ilaaniaruni nammineq billet akilertariaqarpara imaluunniit arlaat ilaquttat qanigisat ilaaniaruni nammineq akilertariaqarpara. Billetsillu nalunngilara qanoq akisutigisut. Erniartornermilu aningaasartuutit tassunga uninngillat. Nammineq akilerlugu uera ilaassooq aningaasarpaalu atorlugu. Taava paasitinneqarnikuuvunga erniartortut najugaqatigeqqusaanngikkaat aappatik. Nammineq aamma inissamik ujarlertariaqassalluta. Aamma aningaasartuuteqarluta immikkut. Nunatsinni 2023-mi 723 ernipput. Taakkunani 517 tassa 71,5 procentii Nuummi ernillutik. Nuuk Snow Festivalimi naammassineqaqqammersumi Kofoeds Skolemiittartut nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuunerup ammasumik eqqartornissaa ersersinniarlugu ilusilersueqataapput. 491 tassa taakkuupput 2022-mi kisinneqarnikut angerlarsimaffeqanngitsut. Silarsuaq imaattoq takorlooruk, suut eqqanniittut tamarmik uumassuseqartut anersaaqartullu. Nunarsuarmi tassani nukeqarpoq takussaanngitsumik silamik taaguutilimmik. Sila soorlu tassa anori takusinnaanngilat kisianni sumiluunniit malugisinnaavat. Nuuk Snow Festivalimi ukioq manna sapaatiummat naammassisumi qulequtarineqarpoq. Apuserinermi ajugaasuupput Frostmestrene, tulleralugit Baby It's Cold Outside, pingajuattullu silaaluk inissillutik. Tamassa? Qujanaq. Allannikuuarput Home. Yes. Kofoeds Skolermiut apummik ilusilersuisunut ilusilersueqataapput. Uummateqartipparput pissutigalugu. Angerlarsimaffeqanngitsut allatulli misigissuseqarput uagutsitulli. Taakku nunatsinni angerlarsimaffeqanngitsuunerup eqqartornissaata paquminartuunnginnissaa anguniarlugu ilusilersukkaminni ersersinniarpaat. Immaqa takusinnaavarsi 491 B-nummerivaa uuma illup. Tassani takutikkusupparput 2022-mi kisinneqarmata inuit angerlarsimaffeqanngitsut. Tassani kisinneqarsimapput 491. Taava ullumikkut eqqarsaatigitsigit 2025-mi ilimagineqarpoq suli amerlanerisimassapput angerlarsimaffeqanngitsut. Qanoq siunertaqartipparsi una? Siunertaqartipparput inuiaqatigiit tamatta kalaallit eqqartornerissagipput. Amerlasuut paqummigisaramikku angerlarsimaffeqanngitsunik eqqartorneqaleraangat. Taavalu immaqa politikkerit kisimik eqqartornerusarpaat taanna angerlarsimaffeqanngitsuuneq. Nuuk Snow Festival 1994-imi aallartinneqarpoq. Nunatsinni apummik ilusilersuisarneq pillugu piorsarsimassuseq nukittorsarniarlugu peqataasullu kulturimik avitseqatigiittarnissaat anguniarlugu festivalip aallartinneranut tunngaviuvoq. Silassaq saqqummiunneqareerpat KNR TV tassuugu nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit partiinik apeqqarissaartitsissaaq. Qanoroorlu tamaanga killeqarpoq, unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.